Shalom. Pada hari ini 16 Januari 2023. Judul renungan kita Peleg. Bagi Eber lahir dua anak laki-laki. Anak yang seorang ialah Peleg sebab dalam zamannya bumi terbagi dan nama adiknya ialah Yoktan. Kejadian 10 ayat 25. Setengah orang lahir semasa saat-saat genting sejarah. Peleg adalah salah seorang daripada mereka. Sebelum kelahirannya, manusia menghuni kawasan-kawasan di sekitar Mesopotamia purba. Keluarga Nuh turun dari gunung Ararat dan menetap di sana. Orang-orang hanya bercakap satu bahasa. Tetapi kemudian kira-kira masa Peleg dilahirkan, orang-orang berani mencoba membuat satu mercu tanda yang lain daripada yang lain. Menara Babel. Niat para pemimpin adalah dua. Pertama, untuk membina sebuah kota dengan sebuah menara di tengah-tengahnya yang puncaknya sampai ke langit. Kejadian 11 ayat 14. Untuk mencari nama, dan kedua, untuk mencegah supaya jangan terserak ke seluruh bumi. Mereka ingin menjadi terkenal, selain memastikan keselamatan mereka sendiri kalau Tuhan mengirim satu lagi air bah. Itu adalah satu bentuk ketidakpercayaan yang jelas terhadap perjanjian Tuhan dengan Nuh. Mereka juga mahu tetap bersatu dan membina satu empayar untuk memerintah setiap manusia. Dengan demikian memaksakan ketaatan agama dan gaya hidup serta mencegah kepelbagaian pemikiran dan budaya. Roh yang sama ini telah ditunjukkan sepanjang zaman di kalangan para maharaja, raja-raja, dan para pemerintah. Manusia nampaknya mempunyai keinginan dan kecenderungan semula jadi untuk memaksakan kehendak mereka ke atas orang lain. Kerana hanya beberapa contoh dalam sejarah, kita boleh temukan penghormatan terhadap kebebasan narudi hati pada suatu tahap tertentu. Sedangkan hari ini pun, Babylon rohani dengan koktail kepercayaan rohaninya, falsafah sekuler, dan berbagai gerakan yang berbeza, cuba untuk memaksakan secara perlahan dan sedikit satu cara pemikiran dan cara pandang yang seragam. Nubuatan Alkitab malah memberitahu kita bahwa ini akan bertambah hebat sementara kedatangan Yesus semakin dekat. Kita tidak tahu bagaimana Peleg secara pribadi memberi reaksi kepada persekitaran dan keadaannya. Tetapi kita tahu bahwa tabiat seseorang tidak selalu harus mengikut keadaan sekelilingnya. Dengan menggunakan anugerah kebebasan kehendak dan intelek dari Tuhan, kita boleh berdiri dengan teguh di atas apa yang kita tahu yang benar, tanpa bergantung pada apa yang masyarakat arahkan. Amin. Tuhan memberkati.